don o dan y môr. Gan fod mae nhw'n mwynhau cymaint a ni'n mwynhau hefyd, a dwi'n just yn teimlo fel rhan o'r ffrindiau sy'n rando ac yn cael ein swyno, really. Mwy neu lai, yn lle ddim gweud dim rhywbeth arall, a ddyn arbennig. Roedd yn ddiddorol i fi, achos oedd yna rhywbeth really perfformiadol amdano yr holl peth. Y ffordd nhw'n defnyddio'r coed, a wedyn y ffordd nhw'n defnyddio hwnna i'r sŵn, a wedyn canu dros o'n just yn dwlu'r holl peth.